belai khano wana mi sinjaka kaisa jaga pati mung pati kha sajani bisingko se nokungni hamjuk khorokni kubuni selabai khari thanglaikia eklogi no tabung nong nokungni borok belai khano naituk laijak o nokungni hamjuk khorokni no belai khano wana lai tonglaio tai masani hingke betha khoroksa chela betha asajak der bosoni serai hinei jeng sawi maka apati mani khana mani loglogi no jeng borokni nong nokungo thangei naikha o je khari thangjanani bwsaini mung hingke binoy tripura o je khari thanai bini bihingni mung hingke maduri tripura hingke je yang bini kwkini mung hingke surjo tripura hingke o surjo tripurani bihingni mung hingke menuka murasing tai borokni para hingke gabadepa patkhola bilunia sawut tripura hini sing sawi maka ps hingke PR Bari Rajnagar ni sing sawi maka khapani ta khotai bukusong phati hingke o mampeli no kisa nai ne lagi o puila no kobilang ma tibi o lamsago khapani ta khotai bukusong lai thangja koyekdin sakang sali saldam sakang je o jagao khorokni berei nokongni hamjuk khorokni no eklogi khari thanglai kha kubuni chalabai hini himani obo o koyekdin jorate je social media o belai khano viral rongui tokha belai khano obo awai bongui thaka obono tui जों borokni nog nokongo phaine phaikha khapangni dakotai bukhusong borokni nog nokong borok wngkha belai khano chukjaya nokongni family belai khano kwrwija nok borok nei naiji ang cameraman no koine borokni nog anti tini o jaga tho borok songlai chalai tonglaimani ko naidi borokni nog anti asuk kwrwi nokongni borok jaja tongmani cameraman no koine ang teisa thani a jagani bisingo je borokni nog nokongni je o nog nokongo nai tongnai hamjuk khoroknwi no kubuni chalabai khari thangka je bini bwsabo je borokni achai songbo o je kharnai ni borokni achai songbo khoroknwi si khoroknwi bisingo bo hamjuk khoroknwi tongmani o hamjuk bo khoroknwi no kubuni chala naiwi thangka belai khano wana misinjak khapangni dakotai bukhusong obo wngkha o kamini mung wngkha gobotepa para hini chwng sawi maka hingke bongni PS hingke Rajnagar hini chwng sai maka hingke chwng borokni kamini borok bai kok salainai tai je o khari thangjanai bini bwsaini bai bwsang kok thaisa thaini sawi nalainai yang phaigori no nini bihi bo dino kuma bato raibar bar dino roibani dino raibar dino aporo nang beng thang tongai ang robar ana thangjakam khani nang rabarana ni samkhaini bagai thangjangna no hingke ang to cherai no muthai khna janai saimaya hingke ang robar ani thangjakrong hingke ana baikol khaisa koha nogo kebo kwrwi nini cherai kabai tongkhanai hingke phainai bai je kebo kwrwi nogo bwsaijung no simi nogo sabono ani bwsana bwsana saisung sibis nang nogo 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 simi nogo kabai tongjak kabai tong nini ma bawo songkapur beng thang kama thampaijak joto nogo kebo kwrwi nogo kebo kwrwi nangapur koita rogo nogo phaikha ang 11 ta samai phaio 11 সময় a 11 সময় no nin bihi kumajang kamajang nogo kebo kwrwi tapos jorti mayo khoda nin bihi maya khata phungjal tos khai mayo ko chela bai thanga saide maka chela rok bai thanga ba kono jaga rok to thangi thei rok tongi kha omai rok tapos jorti confirm saide maka je chela bai bokhari thanga nei মানে অবরগলে ফেসবুক ইনস্টাগ্রাম নুমানিলে ভিডিও বচলাবাইনো মানে থাংজাং নতা লামাগো ভিডিও দङ chela bai lamao khai segal kawi thangjang no মানে মালাই মানি নতা মানে পুরুপ দङ purup tongo sms khaime purup te tong দङ যত দংবাইনা nin bihi no nangai ki je oma hai english ni saka bo text khaimani ba phone bai kok samani aba hairo nang tira no khawai sapono ওয়াইশনলে নুখা অফ্র আংবনো সাকা অব হাইরক তো মানে হাইরক হনিবনো সাকা বোমানা সাকুকে বোমা উল্টাছে জলি খুও joli phunu ko mane no ulta হামজা হামজা না না উল্টা তাইবো কিবা আং তাই তোমা খানিবা বোমা সে হাইনি সাগাং কিবা tam hanno no আন হনো যে তোমা সি আনি বসানা মোবাইল ছিলুমরে নক বাহাইকে অব হাইকে মাজারা বের হাইরক নতা mane nin bekara jak bini bwsa kono mobile oksa thangna ringya হাইনি সাতা bai ke norok buje sujiya majara ber হাইনা nge nanga pro tam sakasa আং কে অফ্র সাকা প্রবলে তঙ্গো রই হকে বো কোনো অবজে খাইয়া পাও তাই কোনো ফানসি সাকয়া pun pun sahoya sini sini dong হুম nin bihnu mong tamo মেনকা মারাসিং meno kam loi bin para boro বিনি পারা কাকরাবন বুরাগাত kakra bon buragat na nge je nini sarai to tabu tongi tong der bosni ni sing sai maka asra nya ko bo mayar kra khai
bo kuno maya se khlayo obo mairo chakhe bui rok obrok khlayo obo kuno se change jabo na kisapun mayro maya rok khlayo obo norok pila phara hamjaklai ni kaijaklai nyamle hamjalai no kajamani hamjaklai kaijak hongka tangki tini nin bihi khana nangkha obo to saimia obo to mani kharka bini tuma problem bo kuno se saya hangkeba obo to jung to saimia nongni ni bihingno bumarok tira tong ba mairok chariya nogo satongmarok tira tong obo haile kuno koroi nogo kuno walai suklai se koroi obo hai je chelabai kok samani rok school o thangai malai ha nei khana khangke ango bini khuo hingke kubuino video bo to nukha malai mani rok hingke video bo to tongo video tong na khabangni takotai bukhusang screen no rir bano je obroi o chalabai malai mani rok ba sms khaimaro nugui ma khnani ang puito khlaio hingke nini bihi agi roko nono saknangya khungnangya ba kotongmarok tira tong age obo hayongye je din obo thangnani swkangta hingke ophor hingke mane nogo walai suklai hairok mane kok bangta kokbango hingke angto kuno ophor pungya mane obo hairok ongo hnai hingke mobile lok obo muthungya hnai nai joli jago hingke ba instagram ang pore number by login khlainai khangke jebo bini text ok thangmani number ro hojak jela obono nukhata hingke nukha hingke ang bono saka tongmani ayong hingke bo kuno pungya hingke bomana sako mane bomana sako hingke boma kuno obo se khaya mane nung bumano akok rokno sahokai buma kun gonya se khaya goina khaya ta hingke nini bihi puila phuru roko ba ni bihi kaijak phuru to chwng sai maka je social media o nini bihi ni phone ning interview ni bisingtwi je 13 বছর bo kaijak 13 বছর obo kai obo 17 বছর no kaiyo bini boyas apro 17 বছর bo class ro pori khaine obo bosu bo kha bro 10 de nan bosu jani sin chabo norok bo bai tangkha malai mani bobai ko para thaino malayo mane lama go nukha hangke hingke tabuk to nin kok to sabai khe tab nini darani norok ni nukhango to khorok nui no bwrui khari thangka je nin basai bo khari thangka tab nin bihi bo khari thangka nin darani bihi ke bahai tongmani age to obo kuno wanji kok se maya hangke ba bono bo mane logerok tuite obo hai mane joritro kharap khlai khi keta bo mane nin bihi nin basai no logi tuite nin basai no bo bini tongmono srangui khibika tongmono srangui khata aja nini basai nini dara bai ke walai mani bulai mani obo hero obole nogo se kare mane walai nani brok to social media khana saka walai omor khayo nai bo nogo se kare bai ke bo obo songoi saka babo haja nin dara ni mong binaiti pra nin basai mong ke maduri tipra nini khe sujjo tipra nini bihi tab khari thangani mong menoka mara sing bin kami kakra bondang oka on tamnom kami mum tama gobodeba para na phari hingke chwng je bini ma babo somoi kok sawui lainai ba o kami ni borok bai chwng kok thaisi thaini sawoni bisingtwi chwng sawui malainai borok ni nog nokhango boma haike tonglaimani jaiha bini hamjuk sajak bahai ke borok choli tonglaimani family o chwng abono tebo serai ke sawui malainai yang cameraman o koinai kisa yang phainai ni bagui nung nabla na nini hamjuk nokni nokhomani tini bai sal bochok wngkha রোববার সোমবার মঙ্গলবার রোববার 9টা 10টা অখাই থাকানি তো মানে রবিবার ফুঙো থাকা তিনি 4 দিন আর পর্যন্ত খুঁজতে করি খোঁজ মাইয়া খো nin hamjuk okra no khosmaya kho nin hamjuk মাইয়া খো mangni khosmaya kho মাংনি তো 11 না অখাই থাক eklogi no nokhari thanglaimani অখাই থাক কিন্তু অক্রামাবো সুজাব বরক lama sono da bari khorok ni nai tongai khana tamo বড় তো আং সামিয়া বড় আং কোন eklogi se nokhari thango ngo to obo to sela khorok sano da মাংনি নাই ঠিক আছে তবু কি যোগাযোগ খাই মাংনি ইয়দি থাহা মাহাগদি থাহা বন তাং সামিয়া তো আং তো বন সামিয়া nina hamjuk agiro ko phone bai kok samor kor khana na आं कोनोदिन खोनाया तो खोनालाय तो आं बमा बफानो साको हामों একদিন তো আবো বকরে নাম্বার অন্য নাম্বার কক সাগা হনাই ওই লং লগে আনে বসা ফলা ও কুসুবা বকাজে সাখা বকাজে আবার জলিগো কতক সে ফাইনাই ও আরে সে এ বনো মোবাইল রিয়া হনই kota sori thainya rok ni sawo hai কতক সে আনা সে কতক সেননি হনো mane nina hamjuk no kota sori bathar nai নব আনব সাজলা নব nini আনব samai jek no no জামাই জো বো বাই
Tangge ni samai jeng nono totre sebi bathana hanka. ai này nên nên basa nai đi qua mobile rồi bay có sao không Cara itu apa mani? mau kisah khore khadi Bagaimana Eh, kita saja nih sekolah ane bisa sekolah. có tóc sẽ phai này nong mà sang này nha Kota sepai nih. Ang phai karena Bangalore nih. Ang kita phai kana. Bangalore nya tong jaga. thì khai tông đi Saya nanya phai karena ang ai này misalnya kota sepai. ai sẽ phai đi na Oh. Nini besak bini samir no totre sebi bathanai. anh có tóc Tabung nono totre sebi bathanai. Abo tam ni bagai bo nong no totre sebi bathana ni hene ro dong kiri tong. bữa sao na mobile bay có sao pha khore đi cái này lại ai này không Besak jeng no ereng phun bai kok sa. pha ha sama chứ nâng khore đi bữa sao bữa nào tham ai đi আর সে আই হং খৌ Siapa juga suruh besar bini besar bini. খরাই দিন হলাই সে কতক সাফাই নাইফু নং মো থাংনাইছে বেশি মোবাইল সে পাইরা নাইফু আহনা Mobile sa nini besak jeng no pair nai hi sawo hai. সাজংনা বিনি সাজংনা Besarnya apa mobile kayak hone ini. Besar bini ini sako. Sak nang ya no kok sa haro hai. Gas lagi na. আকে Gas nang ya. কিসাসে সাংনাঙ্গিয়া Go jaga o je khari thangmani bising dei. O jaga berani buang bo yak sa tong na. Tabu nini hamza kusuni. Bini buang bo phasong nini samai jeng yak sa tong na jaga o. Tak. Oh, gua mata zug nu tongo zug rugi to tongo. Jadi to bobo kok sago. জুরিয়া বাদে তা আয়ঙ্গিয়া Jadi se bobo kok sago i অবস্থা. তাগো সাফা Tabu kok saban. Nini samai jeng bai nang tabu sa kok sa bai yo. Tamu saya yam. আং বাই সাদি Ya buat je kago bodo tong la ang bawa ka thman ang ni nukba. Ang tu nukya. Sini besak nini samai jeng nang kok samani khanari jamano tabu. হায়া Kol থাম্বাই saja semua tak kok saya. Nini samai jeng sungda. Jeb ayo ngani kol saja. Resipsi rugi ya, thaibo. Risip se khaya. Risip khai kan nong no totre sebi bathanai. La bunai tongnai akok sawo hai ja. Bola aru age. আর আগে পুরো থাইয়া পুরো Thaya pro, mobil ba kok. হামচা থাইয়া পুরো Bini jamai hna. O onyo ba kok sago. Ai ne bokajung sakho hanla bokajung bong musangni no. গার্জিয়ানে সাখ হাফলে Je kono gadjen sadini ang সাজং musangni na. থামাই দি হানাফলে Eng nang sini. No kaja tong lagi. Je kono gadjen sago dini ang sa. Musangni na. Totre sebi bathana ro hunai dongkiro ro. Dong kiri hazak. जों मोसांनाय ना Ngen nini samai jeng nong no akok sapuro ngen nakha tam nini samai jeng tam hni saja. ai tatra Totra sapai. nong no ha थामाय di se na samay jo nang bai khlai ar se tatra se phainai hni ana hं khaba nugia nene bsana kok pha na di Nini besar. kok khamani no ha halai mobile bai ai hni hnaple o halai bsamre ne ba tatra se phainai ana ba tatra se phainai thik khlai tong di Ngen je nini samai je nini samai no hasa hamza kya. Ba nini samai no ose bona ni rok ni sawi tong hai chene na. চামরে বসাবরিনে খরাইলাই বিনে বসাবরিনে খরাইলাইছে বগিন কাখো খসে খরাইমিয়া Nengka nini hamza kusono bumani tongmani ba satongmani maimui songya ba tanggai samong khaya ro hni kutongmani oba herok tire to. গরই Jadi butuh tong ni. চিনি ন Mang sanele mang ni ma. থমিলাই বক ব্রুনই Borok beri khorong nise. Nini hamza khorong nise matro. Hantu mang ni. হামচং ব্রুনিছে E paribar ar jamila to. বক যা সঞ্চা ফুরুং লাইবাং Bungo na সঞ্চালাংবো mo takara thanai. Sengto মতো তেকারা ওহে ওহে মতো তংবুগো মাই তুই ন জাফাইজাবো Bono somai mang. Hajira tong bugo. Tong bunu. তোমা ন নাই জামলা গরই Kuno jamila kerinya. Jamila kere. Go jago je nini hamza kuso thangmani bini buang bo phasong juk tongo haisina. জুকতং Juk to bono rogo. Ri ahla i obsta ngyamo. অংজা Ani paribar sugi songsar ai ngyamo. Nge tabuk tomong no nini hamza khorong nenya nengmaya hangke boskango nini nasimung tam tongnai. Bok to maya kere o khai thangla ang kisu kara kere. Ang tama khaje. তং Ai to ma tong sinai. Norok nongni thanao kono jasai ja khaika ba yoro khaika. Dunja buku pintu jatai pia. জাজাই খাকজাক Ang nya tholibari ni siang bo jatai pia kere. জত্তা La ukaha bok to jaga nai no thang ha. Te wandal thangkha. E Nai to khana nini hamjang no. তো খাকজাক Oble dada bai wa. Ye sokasera janokha. Obo thana go jarok jaga. জানাই যাক Boro tam sanong no. Jodi siang sakoi ni obia hala bok phai hala selo phwa jano khodi এ ni. আই হনি হন
যদি মাইয়া হাঙ্গে তাইসা ফাই জানো ফিয়া ফি তা माने मानहलाय बोलते बक्स सियां फाय जामिला करे फेलाय नों तो आं तो अबो निं खजा बंग न जानाय खदे होनफ्ले नं ए बसा मांगनै अखाय था ताले अबहला बंग जाने खदे ए मरा फाया ता बोलाय आरसो फाया नेला आं तो खाने बतो आतो हार बेंगालुरु बायरे रगो निले आं बुदो बुदो मानखना ओ ब्ले अखाने बका से फाया अकरानि बोकारा फाइजों ना ठीक आसा आं बर नवल सोंनाय हंगे आबुं निन हामजो कसनि निन बसा कसनि बसा दङै दङ निन ए दङ खाखायो बन नों खाना ना बिन बयस बसंका 1.5 বছর बिन मं ताम बेनि बमं बयार तिरपुरा ना गे बिन बसाना बो बाहे का माया करे खतिनि थाङै माखा को ए बाबो बन चिंता माखायो अने कालाङै था आखाय बन मथको दुवार खागै बायखायो अबो अखरि था मन तो नि चिंता माखायो जेराव नुखुसलायबा नाफायसलायबा दुवार खागै मन रुमो काबि तो हाबो राय नगो आपर साजों खिबोय गुबुन सलाबाय खांका हायदा आपर सराजों थासों सकां थावनो केफं करे मथो इसे साजों को तहा बसाव कोय थाहा बरो था सेतर मानहलाय बोराबै तहा नों तो सायमाया बन जेराव नाफा होमबले आं नायफायबा जेतर माने जै पदा रुमै काबि तो हा ला इरिनि तर सिगिन सा बबा काय नै फाय नाफिकाय आमा हायदा ना बना सरायनो ख बुमानि तंमान तिरा तंग नि हामजो बमा तगो बुगो माया करिता ना माया एसे बकरे सुदो बोबायसो माय त बो जागो बमा तो केसे किरि माय सदे जारिया ओ बयनि दारसे थाङै जागोयो आं नगो माइसो सारिया बसानो जेजा होनो बिन दानसाया कला थांखाय कला का थाया बुसालाय बमला आइ खाना पान खाला बतमान का थांगानि बमला ओ बयनि नंग नसे थांताय ओ बले बुसु माहा तंग बले तागरा ओ आय हे मोसे जतन खायो बना आं नव करिलाय ताबो बिन दानि सिते तो बदि बना yang to bola bobe sing kok sanya jotana khayo na yang to bdi yang ए ल सिस्टर न बुसु जतन नर जे बुमा बनो जतन sa khaya na saraina yang खायो जों खायो बमा तो बमा बमा किरि जागो खाना पान खायो बुमा ना किरि जागो ta ना आई जेजा तो बुसैबे yang ta sari nung yang phade acha asaraina nung to je jotana khai tui duli tong ni mani abu damo bahai abungke bumarok abas tesi seja borok besano ani besade tong kurusi sia borok kisapana si kusina ya bini besana joton bahake khlai ya mungsa banci sia borok kono besani besa hane che wan sugya bumarok tira tong mo phai mar phanyai bumarok tonggo जेजा bumarok tong na he ge adino je bo nok ni nokri thangpro srai nogo bo ke bo phon borok se kari phu ke bu khan chikri hinke asrai nyo saisung bo ba ke kalangkha apro sabon nokha je asrai nyo saisung kaisapa nugya sung bu nogo kuru sung bu joto ka kama thangba ja bo bayang kama thanja bo bu thanja o annong ni borok bu thanja henge ani bu sarok bu nogo kurui saisung no bono ro korui kalangja muthu ni kalangai thangka tai kaisapa no nugrugya biang thangka biang tongkha abo kaisapa ti samaya sung am baganyo sung thikna bu manya mungsa bu manya mobile bu bahake kok saka abu bu sia jungba salsa panti nogo matong ya ble jungba gori borok jung tam ke borong na nai tong ke jung bahake sini ok ba thangnai borong bu bahake sar nai jungla borong na nijini hamjung ke hamjung no jung besaburi heke na ton kha borong bu 12 বছর hamjung kara 12 বছর phayo 12 বছর bo kaijago manisi 12 বছর phaije kaija kha abo chigun saji ongoi tongko 12 বছর choli porose abo asung ni borok besaburi heke si ton kha a hamju okra no tufan je borong maya sikurui abon ke a hamju kusu si bona tar na ang hamja okra ni kok saye ko je srai ni bini buma ni kok no sa sai dong nung asrai nyo khe bu phron chimi ma phusi mane abo chikon phangsini no jotono busu bile ba jotono bona ador khlayo jotono sarwo kharwo i parani borong jotono bona ador khlayo masa chingke ba kukui i parawo tai kukui bukurui jotono kisa nayo sarwo kharwo e a sujugo hke boro hayongka sujugo boro mo hai e mo i samungna tangkha aha nini mungtamo ani bu mungke monjurani tripura o kamini mungtamo o kamini mung gobode pa bini tang phalai bong ni tang phalai ani hke ani apini besasala okraibo ni api okra sala e okra na e ge borok ni je tam sang menu ka
menuka morasing मेरे को मराई सिंना बर' बिहिक बसायनि गोसारो नर' बमा हायनो कागि रको borok bihik besani kasaro ba sakang ba phaika mator ba kaham kurung na tongo abo hayong ya asugong man bodu sidugya kuna e ko din sia borok haike kisa nailai mi ya besai dong bo pattar ya hinke bo phurungke bo ginchi kawo bumana sako sahano ulta palta kok chong goi sawo tawo bugo to gya phansi to go bu ya phansi bu hini sahano bumano buma ba hinke morong no tai kok sahano ari e norok tama hai tane haike phot mane hai charia kharia ton কিন্তু মোর ইবর ওয়াইসা ফান জি সারিয়া বুতন ya খারিয়া বুতন ya গরিবং ফন তামখা বরসা হিসাবে ya nung sinung baya hay sinna bunyaro samung tang tang goi tuoi borong na saya kare phanchi borok saya kare phanchi borong na saru borok se haji ta khe kok na song song je boroini buma bofa je bini nana oma ke kok si sa horo ta nong na nge ta kaisa je boroini buma je tabu yang bin bekara jongno je totre sebai bethanai ba eng besamarino bunai hini tabu bin khok dei sing khana ka abo ko besa jorate ko buineng besa jorate saiman kubunya abo borok besajung no kisa panchi online hinya besa jongno saya no waisa pun saya saya si hinya borok sob gaham mobile pairu dihino besajung na besa muri ba tam ke mobile pairu nai bono sapung si bunyi no ko si samung tang ke sana ni si kate ka ya tu ba ke mobile pairu nai ba nok ba kisa wan soi nyai di gori borok singke ba ke mobile pairu nai e mobile pairu ya hinu bu besa muri nya hino borok ke o besa jong mobile pairi ani se je eng bekara besa marino koto horo bekara kusi kurui bekara khatamong kha bekara abo samia bekara biang tanjak ya jong abo na samia thirok da thangka thuijek ya tam kara kaklai ka de kak laja khak roi di tanjak abo jong samia tamani samiya bekara juk jong borong na hamjuk tu furusi bekara juk kurui bunyi nong ni si jong hamjuk tu bu nangai abo tamoni bini maman kan bini buma mani aran situ hamjuk bin bekara jaka tabo tamo tai kubuni salabi sansar khajak da khajak ya abo bekara juk abo tabuk tongo chennai ya tongo pu bekara juk kam khai dongi bara aro samung tangoi tongo pu samung tagi dongi engko jago sengje bini je salani buang bo phan koktei sai mama ni bising teng ko to bini buma ni se juk tongo pho abo nang besa jorate buma juk tong ya hingke abo bahake ong ani besa buru yang pala goi tu kha abo saburu nyan bo bahake thamai miya ba abo buma tu jugru kha buma jugru ni i samung na tango besa juk sake bo bahake phurungya ulta tai tam khe besa muru ni si bo hinba ni sungma sungna ani koga sum khabang ni takotai bu khoksong nor khanai ma khana je oro bini salani ma phasoni khoktei je o jaga borok saka bini buma bofa je bofa to kari kha bini buma juk tongo ba oro besano phorong horo bui se buya hno tini asrainyo ba maisa roi se maisa ria nei tini borno kotok horo ba tini salani buma no totra sebai bethanai tini chamini no bui bethanai nei bini buma se donki ro hori tongo nijini bekara jagngei chamini no bunai tongnai hini kra khana ka tibra saroni bisingo tamung ni bagai sini tibra saroni bisingo asuk oma hayengka je tini buma se nijini besana khok khamya tini oma ke khari thani kubuni salabai thani nei pharangi mano hongke abo buma hai buma khana norno wan songi nei beji tini o jaga selani buma bofa kok samani bising te ko to sai maka je bini buma se besano lai rui tong je oma ke khari thani kubuni salabai phunbai kok sadi hani rok sai tong mani seng lugui tong engke te kaisa khabani jagotai bu khoksong yang besamari no phone pairiya besajano phone pairiya hani se besamari no kotok horo abo boma hai bekara jeng khana abo kara khana ka tapase jorotei tini besamari phone besajano pairi me ani se tini besamari no bunai tongnai je eng bini samai jengno totra sebai bethanai abo kono khana toka abo no khabani jagotai bu khoksong engke tabuk seng okongno tabuk bat khayei o okarani je tabuk kharjangnai bongni nukhongo to hamjak khorokni bini hamjak khoroknai ni khari thangka engke tabuk bijoy dangkamo o binoy ni bini bihingni kongna seng sawi malai je bini bihing hingke agi bahai tongmani bo bahai ke bini je aro boda bini buma bofa a jaga boda yak tong je juk tong je bini hamjak okrona khari thani rok kubuni chalanai thani rok nei samani tira tong abona seng serai sawi malai faigori yango nini hamjak okra kharmani khe tamo
Ani hamjaugra kharmani bo jogrogoi ani hamjaugra gam. Bo je phaimani bo to skang hamjuk phaija. Bo nain tokra bo koroi. Wainsa kokbo manja. nung sar khlai musanai tare khlai muse tongnai bo Bo borok kok sanglai bo munui si tongnai. tini bomo bokhba ahai no Bo ma bo phabo ga. aro je nin hamjau korani bo bo phajang na Phaija. na yang phade basade जों बिनि बुआं बफा जे ब्रैनियाव खारानि बुआं बफा नि खुक्तै बसं स्राय स्राय सावै मालायनाय अजागा फाजा खने संसाय माखा आं बासानि नरक आं थानि इनके बिनि बेफोर नरक का बाहाय के नक बिनि हामजो आखरा Ani hamjuk bo gam. gam no gam mang Betene betene mahnai gam na gam mahnai. Bo bona phiagrai khia. je kono Jogro khai khia. babu phajja kho ma phajja kho bo cinta dar tong Doi tong lai bazar ni doi tong lai. Babu phaija ho doi. Ma ala ang phai doi halai o babu ma phaija ho doi. Ai si hono bo. Bo kono बरक हाम तंग मानि तना नि हामजो आखरा agbo gaham Bono betia hanja. gata khlai se Bo si khlayo. बो आसक से नि हामजो करा आसक से बरक हाम तंग मानि हिंके बाहाय के बतिनि तै खरसा चला बैखारि थांग माखाना Bo bini talo to ma khlai laha bono to samya साबो फोरों बनो ho se ham to kusu हामजो कुसो से नि हामजो करन फोरों हायजा daily pesa sanai to bo daily O baira baira thamnangoi phrongnai. loga tei ai অবস্থা খাইছে जोंथ' न'आव करे मात्र बंमां नै सुजाना बेथा खाइखे आरो नों नखै नि हामजो करनि बिनि बुआं बो फताव नि सामै जक सं ओ जे नि सामै जक कुसो सामा हायके तदर सेबिबो थानाय बुनाय तंनाय हमर खनि नि ताबुक बक्को सुबानि अकरानि बुआं बो फकसर साहा नंग कोन दं किरक तिरे He. कोनो बनि दंखि Ani samai bo gam. बबो महा साजामिया बबो तो महा साजामिया अब हाय सायाना सामानि Ha. Samai bo bo tokra ong khoyang bai. बबो हालाय बन्जार ताङै nyai Bo सानाय बबो thanai. Bo dalai sam kang jago. बबो तो नगम Ang bo buni pathar tang Ang jago. अमा हायके तंलाय मासे तिनि तिनि अमा हाय तंलायो. अवस्थाङै थांथना कत खाइ Tagayong ba. ngन रख जे नि हामजो खरं नै ताइसे नंग खुंगो फाइके हंगे जे बिनि बो साइनो मा ब्रक सानि फाइका ताइ इंगलि रख नि ना रख सानका ngन रख या सांगनाय जे नि हामजो रंग न Jitine ang nargoi. बक गाजन बक खाइ मालांनाय Gajian gosigoi telanglai ang narnai. इरिस गसि मातलांनाय रिस गसि मातलांनाय Koto बत एकपालाव खाइ diti sai dei thui. যদি বি সাহলাইলে কত Phasiri সহলাইলে dei thui. তাহলে সিদাই পরে আং নংনি না Ola ara ana Ang rong bana phailang na bo. Ai lai. যখন বো খাই মানে Boma bo pha. আর Ris টেনশন নাই telanglai narnai. অন্যায় খকলাইনি বগে টেনশন নাই নাই Nai nai. তাহলে বিনি Boto nongnyaw khai tha. গার্জিয়ান বো খাই রিস নাথ আং তো নাই গার্জিয়ান রিস নাথ Bara buddhi besi ong sai tong lai. বাইরে যখন অখা বডি থেরনা থাকবে আং নাই বো বাড়ি নাই বডি রং নাই Halai olo halai arbot o jenarum. আং তো ফং হালা বুইন্দার সাং তেন ছানা আর আং No to matong ya. আং বুইন্দার কাম খাই ছাড়া আং মাই মুসিয়া No maha আং kere. সামতে মাসা নাই কাম খাই আনি মংসা করে জমি করই খেতব করই Tang tang janai. ubo kri nok khang sago yang masa no khang sama न काइसाबो न बरक ताखं नै तंलाय माने yang ko sa yang kaisa nai nai chane yang tio sa choli ge Ai khlai tongu. tio bana ta ana iten sa ko kai ang ma sa ne tabuk jodi ni hamjak rok ni hamjak khorong नै ताइसे नंग खुंगो फाइके बरिनो बो फताव नि चामै जक सं रिस ना वे बिनि बेपारो नरक बरक रिस मानानै आखं नंग नामला ना he bogris mana nai nge tabuk te kaisa sai dong फाइने नि फोनो tabuk नि बो सारक तो sai दं tabuk तो फोनो फाइका ताइ नि बो सारक या साइगे नि सामाने आबाखौ नों तामा सानाय bog jodi khlai lai lai sa ajal ang sano jodi bog jodi ai ma lagine hay lai jong biya ris na tho boma fa Ai ना lai. हाया काका ताबुक जदि न निनि बो सातो सावै दं निनि बो सा कराबो सावै दं निनि बो सा कोसो साइ दं ताइसा फाइकेंके ताइ बनो या सागलिया बो तो अन्य आं बाइसे तिनि खाकसाङै तङै मालिया बा आं बाइसे तिनि बो खुसिके तङै मालिया ताइ कोबुनि सला बाइसे बो खुसिके तङै तंनानि हेनै थांमाबा बनो ताइ या सागलिया नै साइ दं आ सला बाइ तङै सेतों तो बो आंलाय बनो ताइ नारागलिया नि माने आबो बोसो To जरते narngi ya. besar nargi hana ta ang khari gya কারণ মত দুই কক ইন থাহা যখন Dakhla narngai lai. নংনি কক বাইরে খাই থাহা Ang nargoi te mong nai. Jung nargoi. এ বগত হলো
এক বিপরক জানাই অনেক দে কটক সরাই থুইনো বিসাই থুইনো সিফ্র বলছে ও বলে আগে তো বেথিয়া তার তো মানে গাম হা সেটা আনো রুম ফাইনি না গার্জিয়ান না তাহলে বসানোর রুম নাই গার্জিয়ানের রুম নাই সে বলে আং ফারি Daya sagli ya tanah. आं तो आरो आइख्लाय आं खारनाय आं तो Nini besarok jadi no bono go sili hangga noro tai narang namale. आं तो एमने करे जदि आं आइबाय आं तो बख्लाय बख्लाय Ar jadi nini besarok ya sangna ni hangga bo berenyi bo fa ris na woi manarang nai. आं थाना सय अब पत्र तखाय एरपर आं नगदा हाबनाय ताइले नगदा नाय Noro dosa kok salayai आं likit tok khai ya sangnai na. थाना पिन तो बंनि सय नाखाय आं अबनाय बे सर आं बख्लाय ai đây Dai bong no tai nogo dali ya. Gani ni sung mungka sung da. आं को Nong parani borok ka kono oboni tu yei kono to saka. तो मानो साथाय आनि इ अब नगय बगतो तो मावहा तो मास तो माने आइख्लाय थाङा बगतो आरो से बगतो चिन्ता मागलाय आका बाइख्लाय अखाय थां बगनो सैनाय पारानि बरनो सोंलाय paran barang na कि नायजाबना तंग दोस तंग ना तमा तंग bakra tamana Mane wo tama bono klai sungai boxia diba paran borok न एकजन सैनाय दागरे गय sungkai nai Nini sung manga sung. Hingga sung kapani takate bo song phari yang selao kara ni bin bekara jak song o jaga no phaijak thini thik o nogon phaijak. Borok bai sung kok sawi nai tabuk to yang sawi tongo. Je bin bo bo phato jodi borok phaika hangka tokon phaika hangka koindo ris borok ris mana nai beri bo bo phaso. Ba je kuno ngi thake borok ni tai kuno dai kari khani sawi tongo. Hingga aboni bising tei kaka nokani bo sajo akara tomono nini samilo akara bain taisa phaipika. Gen tabu nini samajak nini samai to sai tongo. Jodi ya sangna ni phono norok ris mana nai ba thirok phono thangka kotha sori phon thangka kotha sori thi phon thangka bisok sai phon thikya. Hingga nang abono tui nang tam sanai. Botak sabro rolle malaja samro tong hon ang to siyo. Samro larne hala chong khilin nai. Jodi narang nai hingke noro ris na nai ja. Asong bono ris lanai so. Noro ris narang nai. Thi phon thangka ka ni samere no nang tai kon dai khaili ya. Bono dai khali. Ai bo kitne larne hala chong khilin thanai. Noro kalangai thanai ya. Khilin thanai. Noro nong no nini besajak song nini pono to saha ka je onyo salabai khari thangka ta nai tuklai sidin ang kaham na tongorok ni nong no koro saman tira tong. Koro samne khane ya so. Emang sakhnayang. Bagus sama kaya salah bagus sama sakhnayang. Jasa jara tei salabai khari thangorok ni nong ko phon sahoya kuna. Saya sana. Jarmung saya. Ge norok ko bahai ke nok nini samiri bai nini besajang no borok ke nai tong phoroko ba walai mani walai bulai nogo thango ba tini bulai lai kha risirok tilayo oba herok tira tong. Bok samro gamse. Nini samiri bo kaham ka thangani na. Samro gamse samai sokbo samre aw samai joto gamse. Joto borok kaham. Joto gamse. Ge oboni bisingo nang tamo sanai nini besaro nini besani saya ba nini samai nini samai jeng saya. Ani basana thiang nai lai beni hamso koto gase pilai ha. Ani basa tangklai sabai na bono pusap puslai tir puji. Puja borok jaja na. Tangklai manmai. O je hamja koso se nini besaja karano Bose tal onyo lama hamyo bai. Ani basa tangklai manmai phok. Suja ja tongmani na. Nge nini besa nini samiri tomono tasena phina hingga norong na kalangnai na. Chong larne hala chong khile thanai. Kalangai thanai. Tumon norong ris bo ya sana go Chong bono ris lanai chong khile thanai larne hala. nini mungtamo Bimal. Bimal Tripura. Nini ke Anila huri malati pura. norong ni kami bo jaga Ini gadang. Bil aw sandra gadang. Santi bazar kadang. Santri Bazar Gardang Para. Eh. Norong ni district. What district ko pala nyo? Teman. Oh. Abinile santi bazar diski. Acha. Nge paling ke kapani takot ibu kosong seng yang mutamti kok pai kya boy bini ma bawa semua kok. Ha? An basana pha kare disa.
bini bosana tamo Kari di bertong cesta kaya kira. Bojaga tampan tikra di sisa. khabangni dakotai bukhosang je ang screen no photo rirnai abri khorong nai no tomung no borok no nugui tongkhangke kisa sini number call khaiye dati dati ke sahor jadi je biango thangi tongka kubuni salabai rok thangi tongka je hamjo kosono je bini hamjo kosono koto salabai no khari haga ni sing sawi maka je borok ni khungni koktui engke taba hamjo okara no sawi meko salabai ja thangka thei rok thangka ba but petini baja nokha sakati saitang thangjaka abo tabo sujaro tui srai srai ingya ko je bini hamjo okara no abo no tabo yang bini je hamjo okara ni bini buang bufa okongno sawi tong jeska pono nokhangke isa sahor jadi nei abono khabani dakotai bukhusong tomung no je tam thangam bini mong maduri tripura na maduri tripura no je nugui tongnai rok dari dari ke sini screen ani number ni nai noro jago dari dari ke ano call khai hodi bo biango thangka ba bui ja bathar jagoi deran rok khiglai jagoi tongkha abono tabo borokni nong nukungni ngei tabo bini bwrui buang bo phasong belai khano wana laijak chaya nang yakari thui tong ngei phati ngei khabani dakotai bukhusong ang tei bisi kok sagala kha tubukha oro kamini borok rok bai sing thaisa thaini kok sawi nai o kamini borok bongni bepara tamo sa ngei noro naitongni pulen chimi bai thajara hambai buang bo han khoktai tok srai srai sawi mangkha tabo sing borokni kamini borokni khoktai sing sawi malainai borokni nong nukhungo borokni family o bahai rok tong je bongni hamjak aboro sing tep srai srai khailainai acha yong nung borokni nukhungo bahai no bo de para mura bai chitongo restaurant to khwa salangya jangana ar mahasiya ang sapong nogo hala bobo nogo charai no thogu siboti kukla yang mai sang brini yoros klai swan mai tui kugui mai songa jaha sabo songi sabo man kodo halai rutu hang mujin nai hanai ma gola ro mujin thai nai na tama khlai tu ji sat rutu ha gola na guru kuma mani dino naitok lai khet halai surena ang phaya nogo phaye kasa kasa to han beslanu mun thujak charai no borokni nong nukhungo walai mani rok kara khana thai ha khna sapong walai ma ang sapong nogo joto gam joton kaham tonglai na o kaham kereng tonglai man bisingo sa tini mo hayung na joto ang sapong nogo kaya kaphang to nai to guru kre nung bini tam kalai dado dado kalai na ni mong ni mong ani mong nijjariti pura ha nijjariti pura ni johari tripura nin sung monga samuka taigar yang acha kaka nung borok ni tam kalai sagor di ang to klayo bini bukumai o kharna ye bini bukumoi binelo ang sarok sebak o nung bong na ayung kalai utana nini ayung saro no bahai nok je borok ni family o borok nok nong nukhungo walai mani bulai mani bari sirok tui lai kono kesa kerang rok kara khana WhatsApp to khana yable waisa kon khana ya phai mante phai no phai gaham no phai nge tam ni bagi bor tino ma khalai nang ha ha tam ni bagi tino ma khalai nang bekhata ma jane kalha bon to chung to mani chana age to gaham tong mani kono wabo wala ja subu sulai ja kono dui kotha pu kore karon toma ha toma sabon to chung to mani chana tabo sar srai srai me khotona chung to mani samaya toma karon yo ha karon toma soha boni bekhata ma babe ha toma kaha bon to chung samaya nge nungo man bisinte bang nong nukhun tei tam sung dong nai ha tam kok ka sar mong dong nai ko ka sam nung bong ni je o nukhung ni hamja khorok ni khari thangmani bising tei o nukhungo mane borok ni bising tei nung tabo haseni sini tipra sarok no tamo kok ka sar mong dong nai ba borok nun je nugui tong nai rok kisa call khai sa hor jadi da hani ama hai rok sanani rok sagodi nong ni sung mong tamo bahai je nugui tong nai rok call khai sa hodi ni sanani ama hai rok অবতো যে চিনি পারানি বড় সব সময় নুগো বুড়িnya নগো তঙ্গো চিনি
नखुंनि हामजुग जे मांनै आयंमानि घटना जोंथ' कल्पना बायरा होनथा जोंनिथ' एकदम जोंथ' निरुपाय महा सामाय दैया सिसि सिरिक गैया मा नों बेनि दाम खालायाव खारनायनि आं बिनि काका खालायो ना सुसुर खालायो दा इनके जे ताबो हासानि सिनि तिब्रा सारक बरत जेखुनु जागा खारिबो तो बरक तिब्रा सार बारि न थांव हे दा इनके जे ताबो सिनाव भिडिअ माबिलिनि बिसिंतै नुगै तंग हानके बा नरनो कल खाय साहर जादि बा बर थांका जे नुगै तंनाय रक साहर जादि रक नि सानानि अबा हेरक तिरा मुस जाते बक सिनि हामजुग मांनैया जायगा नुगलां जायगा tong bono jono kisa sakodi nin sungma sunu nin mung tamo ani mung komol tripura o tam kami kalai mo gowade ba bong nong wi besa sam ble ani no ni no waro no na nang tam ro khaisa ang ble SPO khlai SPU please khabang ni takotai bu khuksong khanai ma khana sini takho go khara bo sai khana ka je nugui tongnai rok je hamja khorong ningyo dari khe iskilo na sini kok dung namari rejak tongo dari khe sahor jari ni saka hanyang na bla na nge khabang ni takotai bu khuksong tai bise kok sagala ka ang tai tam ni video belai nya logoi thaka nung sanai je kok tam kalai nung bine Ang bini da songkrok kalayo. bini da kalai na Eh. nin boy je ma ke khalai mani nung tam sanamu song Ang thamon sanai borokta emon chaya samung tain kika. Kolpona ni baire samung tain kika. Je borokta suki shanti khlai songsar khai tongo. Je kono kajja jokra emon kisu nukjak gya borokno baire bo khamani bo nukgya to. Je baire kam tam khlai mani bo nukgya. Borok nogono besibak tongo. Ma phata bini bukra jukbo tango bukra bo tango. Fungai ke bukra samung tangni tango ar sonda bela lai phayo. haike phai tongma se tini mo haike khari thamo to na onek susat ni ke sama tongo onyo phatra ha samju khanya na ya na Ha bini je sujjo tipra boto chungbai bhano robarai tongo jongma basa robarani thanjak lao tarika buno kol khai kui saku ha je bini bihik ar krang ha thangka nai onyo gubini sala be khari thangani nongma saha chen saku ka kol khai kui ha chung loge loina phaika nge nung je nin boy je tabu to khari nya thangka nin boy je khorong nai na bor no je nugui tongnai rok no nung tam ko khasana mu ha borokno kokkasara je borok je jagaga borokno nungnai je jine kodung na bara kol khai kui satak asonung nin mung tamo ani bung lai bikas tipra bikas tripura nung or nin na irani na asonung namla nge tongani nong nang bo blok kalai nong blok cinema lai Rasnagar edisi blok Rasnagar PR bari bile nong ni district ke South Tipra Bilonia South Tipra South Tripura na bo constitution kalai Silai Kathalia Constitution Mirza Kathalia Rajapur Mija Kathalia Rajapur Constitution na asonung namla na eh khamani takotai bukusong ge ang tai bisi kok sagala ka nor khanai ma khana je brini bo hon khok tai ba jalao kharani surjo tripurani bini bekara juk song khok tai bo jodi no bini bekara song sai tongo je borok tomo no phai tonga taisa ma sangke taisa mili ri phanai ni sirai sai tongma rok nugui tongo gang tai bisi kok sagala ka nang hinga video no puilan si paithak jora nai tongo bagai nor no pai phle hamai maro tai o video no kubang ke share khalai di tamge hinga je o bwrwi song jaga khari thango ebong parani borok nungni mokolo nugui engthang hanai norok jeska pano share khalai laidi asung engthang jotono hambai kubilangma tv no puilan simi paithak jora nai tongo bagai norok pai phle hambai tangrao ni puro phaijak Joel Deborma hambai।